はい、それでは、東京都市大学大学院の、北村が、研究紹介、観光マイスにおけるライフサイクル持続可能性評価手法の開発と適用について紹介させていただきます。まず評価の対象なんですが、今回は観光産業を対象としております。ご覧のように、旅行観光という、大きな括りがある中で、その中に一部ビジネスイベント、これをマイスと呼びますが、ビジネスツーリズムの部分が重なっております。今回はこの旅行観光という部分とビジネスイベントに着目をして評価をしていきます。算定の方法ですけども、ライフサイクルアセスメント LCA という手法を用います。ご覧のように、2種類の、手法が、やり方があるんですけども、今回行うのは、2つ目のインプットアウトプット LCA。こちらは産業連関表という統計データを利用して推計する方法になっておりまして、サプライチェーンを考慮できる点と少ない時間で環境負荷を把握できるというメリットがあります。そのため、バウンダリーの広い組織や産業全体の評価に用いられることが多いこの観光産業にもこちらの方法で計算をしていきます。研究の成果ですけども、日本の観光産業を評価した結果がこちらになります。結果はこちらのグラフになっておりまして、移動がだいたい 56.3%、その他に移動以外でもお土産品であるとか宿泊、それから飲食、アクティビティなどでも環境負荷というのは発生しまして、そのうちお土産に関わる部分が 23.2%、宿泊に関わる部分がおよそ 9.8% あるという結果になりました。でもう一つ紹介させていただくのが、ビジネスイベントにつきまして、マイスというものになります。でこちらについても、結果こちらになっておりまして、ミーティング、会議等ですね、インセンティブトラベル、それからコンベンション、国際会議等ですね、それからイベントという形で区分けして計算を出しております。でこちらに関しましても、移動のみならず、例えばお土産品や買い物での環境負荷であるとか、宿泊の負荷、こういったものがこのように見ることができるようになっております。こういったですね、評価の事例については、日本 LCA 学会という学会の場でもご紹介しておりまして、今回ですね、2021年3月3日から行われる日本 LCA 学会の研究発表会においては、持続可能な観光という特別セッションを設けております。こちらの中でもいくつかですね、事例の方をご紹介させていただきますので、ご興味ある方はぜひご参加いただければと思います。Hello everyone, and this is Selim. So I will present my poster. So this is the importance of region definition for air pollution model, and especially the example in Africa. So why did we decide to do that research? Is because the African population is predicted to double by 2050, and the region is already experiencing several environmental problems such as water scarcity, land degradation, and high human toxicity. At the same time, the number of life cycle assessment networks in Africa is really limited. There are only few countries with networks, and we also know that the damage caused by air pollution in Africa are very important. So according to a study by the WHO in 2018, there are about 1 million deaths every year in Africa due to air pollution, and the diseases which are responsible for this damage of air pollution are mainly strokes, heart disease, and lung cancer. So for the method, so we divide Africa into 20 regions, and we use the method developed by APT in 2015. This method is based on the background PM2.5 concentration and the population, and also the WHO data as reported. So for the type of disease, for the population over 25 years old, we consider heart disease, stroke, COPD, and lung cancer. For the children under 5 years old, we consider lower respiratory infection. So this is the results. The highest damage factor are obtained for, especially for Nigeria
and Egypt. The lowest results are obtained for the southern part of Africa and the eastern part of Africa. For NOx, SO2, and H3, we also estimated the damage factor between basically 10 to 300 DALI per kiloton. So DALI is a disability adjust life years. And the reason for the difference between the substance is the dispersions of pollutants. So the dispersion is lower for PM2.5 and higher for SO2, for example. And if we look further at the results, we find that the damage in sub-Saharan Africa is higher due to the young population, especially damage of lower respiratory infection to the kids is really high. So we have estimated the characterization factor for air pollution for 20 African countries. We show that the highest result we obtained for primary PM2.5, the lowest for NH3 and NOx. The dispersion and the population are two important parameters in air pollution model. In the future task, it will be nice to perform the calculation for the 54 African country, but at the moment it's difficult due to the calculation time required to perform the calculation. Thank you very much, and I'm looking forward to meeting next time for the next meeting. Bye bye. 東京都市大学伊坪研究室の特別研究員の中村博之です。医薬品の製造を対象とした環境影響評価、遺伝子組み換え解雇による環境負荷の低減について報告します。解雇を用いた日本からの新産業創出の期待に基づく内閣府 SIP 戦略的イノベーション創造プログラムのプロジェクトに伊坪研が参画し、解雇のタンパク質製造プロセスの環境影響をライフサイクルで評価し、環境負荷低減技術の確立のための研究を行っています。医薬品製剤の製造で、医薬品原末原液の GHG 排出量は原材料の4分の1を占めることから研究目的を設定しました。評価対象は解雇の育成工程と抽出生成工程です。GHG 排出量の算定結果は抽出生成工程で電力消費量による GHG 排出量が最大となりました。これはウイルスや細菌の混入を防ぐためにクリーンルーム内で製造しているためです。この GHG 排出量の削減のためにプロスペクティブ LCA を利用しました。実験段階では生成物単位あたりの環境負荷は大きくなりますが、量産段階での環境負荷の削減を予期するものです。このようにプロスペクティブ LCA では従来の LCA に加えてこのような情報から将来の技術、エネルギーシステムのシナリオを作り LCA を行います。抽出生成工程を対象にラボスケールに対してパイロットスケールではクリーンルームの効率化、プロダクションスケールでは最新の生産設備や新プロセスの導入により GHG の削減を確認することができました。ご清聴ありがとうございました。
博士課程4年の中村啓二が健康増進と環境影響の双方を考慮したライフサイクル評価の研究について紹介させていただきます。まず、社会的側面として、2050年に人口は98億人になると言われております。そんな中、SDGs では、飢餓ゼロ、すべての人に健康を目指しています。この、98億人の人たちに飢餓ゼロとすべての人に健康をもたらすためには、食料生産量で2007年比で 60% 増加が必要となっております。現在、ご存知の通り、気候変動は顕在化しております。農作物由来の CO2 排出量は 25% を占めており、98億人の人たちに飢餓ゼロと健康を提供するためには、さらに農作物由来の CO2 排出量を減らし、食料生産量を増やすとともに、合わせて水も農作物由来の淡水の取水量は7割を占めております。こちらのも食料生産量を増やしながら水資源の保全に取り組んでいくとともに、土地の保全も必要です。また、研究側面として、ライフサイクルアセスメントは製品の原料採取から原料加工から流通し、製品として生産され、さらに流通して消費され、廃棄されるまでの環境負荷を定量的に評価する手法です。現在、農畜産物の栽培や飼育方法をCO2 や水のいずれか一つのシングルクライテリアでライフサイクルアセスメントで比較した先行研究はあります。しかし、例えば食べ物を食べた、ことによる使用による人間の健康への定量分析や食事全体にわたる環境影響の定量分析の評価が必要と考えています。そこで私の研究の目的は、食事における健康影響と環境影響を統合化して総合的な影響評価を試みようと考えております。健康影響につきましては、現行の日本人の平均的な食事に対し、日本人で過剰摂取していると言われている塩分摂取量が減少した場合、どのような病気が減って健康が向上したかということを評価したいと考えています。また、環境影響については、先ほどの日本人の平均的な現在の食事に対し、減塩した場合の食事、この減塩の調味料の生産まで全てを含んだ食事全体の環境影響を評価したいと考えております。これら2つの健康と環境の影響を生涯調整生存年数ダリーに換算し、統合化して総合的に影響評価したいと考えております。以上で私の、研究の紹介を終わります。Hello, this is Amila, and my research is focused on how to integrate potential environmental impacts of aquatic plastic into life cycle assessment. I am a doctoral student of Professor Itsubo Lab, Tokyo City University. You can see my contact information. Please feel free to contact me. And if we consider the plastics, we know it can be released from many land sources from point or non-point base and ended up in ocean or in biota. So this is a long process and complex process and need to be analyzed by and studied by many research groups.
If we think about the linear flow of plastic related products, we can see from raw material and polymer production, plastic conversion and products, and user phase and end of life. So if it is a linear, then end of life impact is very high, and at each step of the life cycle there can be plastics or microplastics released into environment. Under circular economy approach, we can try to minimize the leakage into environment at various stages of the life cycle. And if we go to ISO 14044 LCA, there are two main sections we need to improve if we need to integrate life cycle impact assessment of plastics. And first, I have developed a comprehensive framework to analyze this, and at the moment it is identified like toxicity or kind of effects due to microplastics, and the entanglement kind of effects are quantifiable to integrate into life cycle assessment. And if we go with the life cycle impact assessment, and we can see the environmental intervention, characterization factors, and indicators of damage. And under that, characterization factors can be divided into several categories like fate factor, exposure, effect factor. For today's presentations, I will discuss a little bit about fate factor. And we have developed fate factors for Japan for textile microfiber. There are significant variations in different sections of Japan. For example, Tokyo is 7.11 for textile microfiber leaking into the water environment, and whereas in different prefectures like Fukushima, the value is 0.51. On the other hand, for tire wear, so the Tokyo is 0.23, but like prefecture like Hokkaido has a higher value such as 0.92. So these are highly depending on the wastewater treatment plant efficiencies and the combined sewer fractions. And under this, we have proposing several management things for each kind of microplastics. And yes, we can discuss this kind of things in later. And for today, I like to highlight like something like capsule of a control release fertilizer. So timing and intensity of rainfall affects how much leak into environment, and we can use alternative materials or capture at the field as a management practice. And thank you very much. So as I mentioned, please feel free to contact me for discussion of these kind of topics. Thank you very much. Hello, this study is focused on the environmental impact assessment of desertification concerning land use and climate change from Tokyo City University Ichibo Laboratory. I'm Liorina. So first, the first question is about what is a desertification. The desertification was defined as a land degradation in drylands area, resulting from various factors, including climatic variations and human activities. So this map here shows the desertification vulnerability. The red color stands for the very high vulnerability for the soil and land. And we can see that it's a global environmental issues, which is very serious problem. So it's also being considered by the many organizations like IPCC, the UNCCD, the FOR, and so on. And for the social background, conducting the desertification makes the natural resource utilizing sustainable. It's important in the future. Achieving the land degradation neutrality can become an accelerator of achieving SDGs across the board.
Study background. Considering the desertification is kind of sophisticated dynamic process, the quantitative assessment of desertification is hardly ever conducted. So in this study, the objectives led to points. The first, making the proposal of LCI framework for assessing desertification. Second, aim to develop a LCI methodology assessing the desertification, addressing the impact from climate change and land use. Method. The figures left shows the scheme of this study. We will start from the land use and climate change to estimate the future and the current desertification situation, and then move to the impact from the desertification, including the biodiversity, the net primary production, ecosystem service, and human health. Finally, give the integrated values about the desertification's impact. In this study, we give the priority in calculus from the inventory to the biodiversity loss. Firstly, we enroll the land use data set and climatic variations, which was predicted under scenario RCP 8.5. Preparing and modeling was under the R software. Predicting the desertification, current situation, and expansion by considering land use and climate change. Furthermore, input the desertification expansion data, which was modified with global erosion map for addressing other external force, for example, like the wind erosion, and the 19 climatic variations to the max end. Predict the 2 species suitable habitat change under desertification in the future. Result 1. This species named Natria, a kind of shrub and semi-shrub, was located in China. The data was from the GBF. The features here shows the image of this shrub. In the right side, we can see the prediction of species suitable habitat change based on the desertification. Blue color stands for very high suitability for the species to exist. The red color shows the lowest suitability for the species to exist. Thanks for your listening.